БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Кхана, хӀокху беттан 17-чу дийнахь, хӀокху нохчийн меттан институтехь дӀаболалуш бу республиканский къовсам «Нохчийн меттан говзанча» аьлла цӀе йолуш болчу республиканский хьалхара мур. Иза Ӏуьйранна 10 даьлча кхузахь дӀаболалур болуш бу. Заявкаш районашкара а, юккъерчу корматаллин дешаран заведенешкара а, вузашкара а хьакхаьчча, верриге а дакъалоцуш хила везаш волу стаг оцу заявкашца билгалдаьккхича, 51 стаг ву, царах 17 стаг хӀора районера цхьацца дешархо ву ишколера, борхӀалгӀий, цхьайтталгӀий классашкара. Цул сов 23 стаг СПО ву, тӀаккха 11 стаг вузашкара студенташ, магистранташ бу. Оцу тайпана, кхана и республиканский къовсам дӀахьур бу, цул тӀаьхьа царах тоьлла волу кхоккха стаг карабогӀучу беттан 17-чу дийнахь тӀаьххьара толамхой билгалбохуш мур дӀахьур бу, цул тӀаьхьа нохчийн меттан де тӀекхочучу хенахь уьш билгал а баьхна, царна луш долу совгӀаташ а, церан меттигаш билгал а яьхна, иштта хӀума дийр долуш ду хӀокху институтехь. Дела реза хуьлда дона.